You wey dey watch me right now, pray that you will never labor in vain. You will eat the fruit of your labor. The time wey person take dey suffer, na im many pass. Two Drinks with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, Two Drinks with Lady T. It's your sister, your friend, it's your girl. If this is your first time you just dey post for YouTube, or you dey watch your church, you never subscribe, please consider to hit that red button, click on the notification bell, so you know anytime we put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. So my people, I just want to share this story with you guys. This story, I know these people, I know this story, I know everything about this story, and I just, okay, let me share it to see you guys' opinion on this story, on this matter. So this story is about Queen and Mary. So Queen and Mary, they were childhood friends. They dey together and they grow up together, in short. So they come get boyfriend. Queen get her boyfriend, while Mary get her boyfriend. Mary boyfriend dey do well. No be somebody wey just poor like that, but it's okay. You can say it's okay. Na somebody wey dey okay. While Queen, the guy, kokoroko, kakaraka, e no dey house, e no dey bank, e no dey for leader hand. The guy no get niente. The guy broke, e no get nothing. The guy, even the one room wey e rent sef, e no dey fit pay. But Queen na somebody wey be say e dey determined for life. Na somebody wey be say she be person wey dey fit hustle, wey know how to put one thing and two things together to make money from it. So when e come know this guy, e come make this guy understand say, see wetin dem do, see wetin dem do. Both of them, they come dey do their business together. God come bless them, the business come blow. They just come dey make money, they come get money, they come get land for so many places, they come build house. And they dey very young. So Queen boyfriend come decide say he go marry Queen. They come do introduction. On Mary side, he with him boyfriend, they still dey do fine. But Queen side, they just come blow. All the family, everybody know each other, they dey together. Then one day, sometimes life is unfair to many people, for real, eh? So one day, Queen just feel pains in her body. Then e go hospital, they give her treatment, they dey treat, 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 treat. The thing no dey gree go. So they say this one wey no dey gree go, so you need to go for X-ray. They go for X-ray, they come discover say she get cancer. They come try to dey see whether they fit do something. They try their best. Queen come dey small. The thing come dey make am dey small, dey dry, dey small, dey dry. But her boyfriend still stand for am because the guy na very nice guy. Na guy wey be say even the time wey the money dey, e no waka kpurukere. Even when Queen dey sick, e no still waka kpurukere. E stand, say e go stand for Queen, because Queen na woman wey be say e come into his life, e give him light, e see light, e see wet, e see so many things. No be wet wey be say e just run come from somewhere. Na wet wey be say both of them strong go put, and God bless them. So the guy say go stand for Queen. Like, yeah, he must make sure say Queen dey okay. Na so the guy dey carry Queen up and down from one place to another, from here to there. Even people come dey tell am say if she no go survive, abandon her. He say lele, no dey abandon her. He must make sure say she dey okay. He no care about the money because na two of them work the money. He begin dey sell land wey dem don buy, all the money wey dey bank, everything. He begin dey spend everything on Queen. He carry Queen go different different places for Nigeria there. He carry am go one hospital wey dem say e dey for Kano. He carry am go another hospital wey dem say e dey for Abuja. He do, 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 do. No way. You know, one thing is when you dey take treatment, another one be say when the body dey respond to treatment. All the treatment wey dem dey give Queen, her body no dey respond at all. So dem try, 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 no way. The guy come weak, come say he no wan lose this Queen because he know when he dey drink garri, how Queen take rescue am, how he take show am way wey he take make money. He no fit leave this Queen. Even Mary still try her best. No way, dem no fit do anything. Last last, Queen Come rest in peace. The guy feel so bad because he come say for him life sef, he no go marry, he go just dey like that. So that people come dey tell am say, "You need to marry, you no fit dey like that. She don go, she don go." He say, "Why?" You know, people console this bros to make sure say e dey okay. Even Mary go dey console am. E come go dey help Queen boyfriend. I know the way the guy take feel. If e dey go, sometimes e dey go with him boyfriend, sometimes she dey go alone, go just see help am. Dem no do anything. The guy no toast am, and she no use her body take rub the guy. So according to Mary, e come see say every time she dey dream, e go dey see Queen for dream. Queen go dey tell am say make e leave her boyfriend, make e marry her own boyfriend. Say Queen go dey tell am for dream. E come say, "Which kind dream be this?" E no think of such thing. And the boy no even come meet am say, "Ah, I like you," or "I wan talk to you." How e go take do this thing? E say the dream dey come often, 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 say, "Marry my boyfriend o, leave your boyfriend, marry my boyfriend." So e no understand that part, because e no be say e wan betray her own friend, and no be say e, that is, even get eye for the guy, and the guy never even toast am. How come e go take go about this thing? So me come ask Mary say, "For you, if this guy come for you, you go agree for am?" E say the thing no dey im mind, e no fit tell me yes or no, but the dream still dey come. Even yesterday, she talk about it too, say the dream still dey come, say make e marry that boy. So e no know how e go be, because e no want make people call her bad friend, or come people come see her with the guy, come say, "Okay, you don already dey date the guy, na im make am, na you kill the girl," you know, as we Africa people dey talk. So e no want all those kind thing for body at all. So e no just want. E say, but the dream keep coming, keep coming, keep coming. So me, I come dey tell her say, "I hope say you no dey think about this guy, na im make this dream dey come. Sometimes if you dey think about something, you go dey dream, dey see the thing." E say no even dey think about am at all, at all. Besides, her own boyfriend, no be say her boyfriend bad, her boyfriend never treat her bad. So why e go go dey think about that guy like that? E say no know why this dream dey keep coming, and the thing dey push am. E go just come as a warning, say, "I dey tell you now." The last time wey e say she appear, e say, "I dey tell you now, I say go marry my boyfriend. I no want me another woman go there. I no want me another girl go there. Na you I want. Go marry my boyfriend." Take come dey call Queen, Queen. Even the boyfriend sleep beside her when e just dey talk for the dream, say, "Queen, no, Queen, Queen, why you dey talk like this?" Say na im boyfriend come wake am, say, "Ah ah, it's okay, this your friend, e don die for like 1 year now. How come you still dey think about her like this? Try to forget this girl and move on, you know." E say fear no let am tell the boyfriend wetin the girl dey tell am for dream. E no know say one thing open mouth tell her own boyfriend, because her own boyfriend no do her anything. Whether na devil come dey manipulate o, whether na e no come understand. Na make am say make I still bring this matter come, make people still chook their mouth put. How una see this kind matter? E say because she just confuse, e no know what to do. This life, eh, my people, life, eh, in short, I no know wetin I wan talk. You just see some people, they just dey okay, they dey fine. One day, they just get small thing for small sign of sickness for body, maybe headache or one thing or the other. They just go hospital, na another thing they come dey hear. That's why we will continue to pray that may we no labour in vain. Make another person no come eat our sweat. Make another person no stand for a particular day, a important day wey we suppose to stand to get respect. Make person no come stand on that day for us. Make we no labour in vain. Na go be our prayer, because it's like Queen labour in vain. The person wey go marry this boy now, na go come enjoy that house, enjoy everything. You understand? But the guy say lele, no go marry o. So we don't know. She just go like that. But God know the best. That's what I will say. God knows the best. But make we always pray that you wey dey watch me right now, pray that you will never labor in vain. You will eat the fruit of your labor. I will not labor in vain. I will eat the fruit of my labor in the mighty name of Jesus. Because this life, the time wey person take dey suffer, na im many pass. The time when you come say make you enjoy now, you come hear say na so one thing comot for two things. I pray may never be our portion in the mighty name of Jesus. Amen. So, my people, wetin you think about this matter? Because this matter, e tie wrapper. Wetin you think about Mary? Make e reveal this dream to the boyfriend and tell Queen boyfriend wetin e dey see for dream. Whether make she marry Queen boyfriend, wetin you think? Please, if you watch this video, drop your comment down there. Your comment is very, very important. We are not just here to say story. We are here to say a story that will change life, that will touch life, that will change situation of things. If you are sharing our video, you are helping us to save life. That's why we always pray for people that share our video, you that like our video, you that support us in one way or the other, that Almighty God will send someone to support you in anything that you do in your life. If you call 1000, we answer you. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. See you on our next video. Ciao, ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.